Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain, amin. Kemudian halaman 33, ya kah? 33. Sifat yang ke-17, yakni kaunuhu ta'ala hayyan. Itu tah. Kaunuhu ta'ala hayyan artinya Allah Ta'ala yang hidup. Lawannya kaunuhu mayyitan, artinya ia yang mati. Wajib Allah Ta'ala yang hidup, mustahil ia mati, dalilnya baharu alam. Mudahan kita sehat panjang umur, amin ya Allah. Allah Ta'ala itu hidup, hidup Allah Ta'ala itu abadiah. Kita hidup jua, cuma hidup kita kada abadi. Kita ada awal, kita ada akhir. Cuma kita meminta lawan Tuhan, mudahan kita dipanjangkan Tuhan umur. Nggih. Munnya perlu kita meminta lawan Allah, mudahan kita kada dimatiakan kecuali sudah haji, amin. Kada dimatiakan, mudah-mudahan ketemu buyut. Buyut tuh anaknya cucu, gitu ta. Umpama umur 25 tahun, umur 25 tahun kawin, nggih kaya Nabi nih, kawin baanak, kena anak itu umur 25 kawin. Berarti kita beumur berapa ta? 50. Berarti beisi apa? Cucu. Umur 25 kawin. Umur 25 kawin. Kemudian baanak, anaknya, anak itu pulang beumur 25 kawin. Berarti kita 50. Nah, baanak si anak kita, berarti kita umur 50 ketemu cucu. Nah, mudahan pulang si cucu itu beumur 25 pulang, kawin. Kisah 25-25. Berarti si cucu munnya beumur 25 kawin baanak, berarti umur kita 75. Anu, tiga kali 25. Nah, berarti betemu buyut. Anaknya siapa? Anaknya cucu. Kalau Datu Pelampaian tuh kayaknya bukan ketemu buyut lagi, anaknya buyut. Karena umur Datu Pelampaian itu ulun lihat di dalam manakib, umur sidin 105. Nggih, Sawal tadi yang hanyar tadi, haulan Datu Pelampaian, haul yang ke-200 berapa? 16. Jadi 216 haul umur Datu Pelampaian hidup 105. Berarti 105 itu anaknya buyut. Munnya umur 25 kawin baanak. Nah, gitu ta. Napa ngarannya anak buyut ta? Bahasa Banjar apa anak buyut? Napa? Cicit, cicit gitu. Cicit, cucut. Napa ta? Nah, nggih bahasanya telah bahasanya. Nah, mudahan kita sehat panjang umur. Amin ya Allah. Ulun melihat di dalam kitab Ta'limul Muta'allim ada amalan-amalan supaya panjang umur. Memang umur sudah ditentuakan Tuhan. Nggih, sudah ditentuakan Tuhan, umur sudah. Cuma tatap makadir, takdir itu tidak ada nang tahu kecuali Allah. Kita berusaha, berusaha, berikhtiar, mudahan kita sehat panjang umur. Nah, di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, wa mimma yazidu fil umri, di antara amalan-amalan supaya panjang umur. Yang pertama, al-birru, ketuju berbuat baik. Al-ihsan, berbuat baik, baik itu dengan taat ibadat lawan Tuhan atau bakti lawan kuitan atau katuju bersedekah. Bahkan ulun lihat di dalam kitab tafsir, waktu itu Nabi Isa dengan murid-murid Nabi Isa, ada seorang pemuda liwat, ujar Nabi Isa berucap, karena Jibril yang memadahi, itu yang lalu itu tuh, yang laki-laki yang lalu tuh, itu seminggu lagi mati. Seminggu lagi mati. Tahu Nabi Isa. Cuma yang bekisah ini Jibril. Jibril dari Tuhan. Ternyata berlalu seminggu, soalnya hidup ja orangnya. Jadi ujar murid, ujar Nabi Isa, jangan murid Nabi Isa, Nabi Isa aja bingung. Ujar Nabi Isa, nangapa nih, bedusta kah Jibril? Kan Jibril bepadah urang itu habarakan lawan murid pian, urang nang lalu tu seminggu lagi mati. Ternyata liwat seminggu masih hidup. Lalu munajat lawan Allah, "Ya Allah, ya Rabb, nggih, ngapa laki-laki yang dihabarakan Jibril itu bepadah seminggu lagi mati ternyata hidup?" Nah, turun Jibril dengan wahyu Tuhan, artinya ketika orang itu dalam satu minggu ternyata inya memberi sedekah roti kepada orang fakir miskin. Dengan sebab bir, dengan sebab inya bersedekah, ternyata Allah panjangkan umurnya. Mudahan hidup jangan pamalar, amin. Bakti lawan kekuitan memanjangkan umur. Pintar. Cuma munnya ada urang tu lah anum meninggal, kayanya durhaka saku jar. Nah, jangan, kada boleh. Gitu. Nya habis umur. Habis umurnya. Cuma amalan panjang umur, bakti-bakti lawan abah lawan mama. Nggih, anu, handak lo panjang umur, lawan abah mama bakti-bakti. Ya kan? Mun ada beisi duit, jangan dipalarakan. Bawa besadakah. Karena sadakah tu amalan panjang umur. Cinta. Nang nyata dulu munnya besadakah urang miskin, urang miskin tu doanya masya Allah. Coba dangarakan rajin urang nang maminta-minta ketika kita ziarah, kayanya ziarah di mana aja rajin. Apalagi kita di Indonesia. Urang maminta-minta tu ada rajin. Munnya kita bari tu pipian mah, ya Allah, panjang banget doanya. Mudahan 10 kali naik haji jar. Mendaftar aja belum gi. Cuma doanya urang miskin tu sama itu. Mudahan sihat, mudahan panjang umur pian. Andin tu. Apa doa urang susah ni mustajabah. Nah, jadi kita nang ada duit, bukan baduit. Basadakah tu jangan mahadang banyak duit. Gitu. Mudahan kita pemurah. Setiap urang pemurah, urang sugih. Setiap urang sugih belum tentu pemurah. Nggih. Setiap pemurah pasti sugih. Cuma setiap sugih belum tentu pemurah. Berarti nang dipinta mudahan pemurah. Pinta. Mudahan sugih jua. Mengapa garang? Tabanyak naham itu nah. Nah, dinta. Jadi doa orang susah bisa kabul karena mustajabat. Mengapa? Sedekah. Satu. Apalagi watarkul adza, amalan panjang umur tuh jangan nyakiti urang. Urang jangan ditampiling. Nah, dinta. Urang jangan dikasari. Dinta. Munnya urang ditampiling, dikasari, kasiah urang tuh bujur ai ranai. Disambat bungul, disambat bangsat, ranai ja jan ranai. Kada malawan kada, isuk hari mati kawan. Itu, nah, pengaruhnya tak. Nah, berdarah dingin. Nah, itu tak. Kalau urang Arab tuh inya umai, bujur ai muntungnya tuh bagar inya, himar, keledai, sapi nyawa nih, bahasa gitu. Cuma inya kada, inya kisas pang. Makkah tuh bunuh hukum bunuh. Jadi muntung aja. Kalau kita ranai aja ranai. Mati kawan. Nah, dintu. Kan berarti menyakiti urang itu bisa amalan handap umur. Nah, nyata dulu kawan balas dendam. Apalagi amalan panjang umur di taklim, wa tauqirus syuyukh, menghormati urang tuha. Ini urang-urang tuha ni banyak mangana gitu. Umur 40, 50, 60, ada yang 70 gitu. Biar sidin kada alim. Biar sidin kada alim, cuma sidin tuha. Apalagi mana tuha, mana alim. Mangapa gerang? Menghormati sidin itu termasuk amalan panjang umur. Gitu. Nya sama ini, jazaul amal bijinsil amal. Inya balasan itu sesuai apa nang kita gawi. Ketika kita menghormati urang tuha, maka Allah kada mematikan kita kecuali kita dihormati ketika kita tuha. Berarti munnya ketika kita tuha berarti panjang umur. Karena kita harus menemui tuha. Nah, bujur jua. Nah, dua sudah, tiga sudah. Jadi berbuat baik, jangan nyakiti urang, kemudian hormati urang tuha. Yang keempat, wasilaturrahim. Katuju silaturrahim. Silaturrahim tu bailang lah. Nah, dintu anu lawan kaluarga tu katuju silaturrahim, katuju bailang gitu. Apalagi bailangnya babawaan, balangkar banar. Gitu. Cuma kita ni terkadang kaya badagang jua bailang. Bailang kaluarga, cuma musim buah. Musim buah mantap. Bujur ai gula dibawa, gula dibawa beberapa kilo, wadai mari dibawa, teh kopi dibawa. Cuma buliknya membawa karung. Tiwadak isinya. Nah, itu ngarannya badagang ngarannya. Gitu. Sarik bubuhan dusun tu sarik. Bubuhan ikam ni jar munnya musim buah ngiau kami dasanak. Oh dasanak, kayapa tiwadak? Dasanak mangiau. Habis tiwadak, bukit jar. Bukit mangiau, maras urang. Kada bulih sama itu. Itu ngarannya undang di balik bakwan ngarannya. Kada bulih. Jadi silaturahmi itu disuruh munnya perlu kita nang babawaan, jangan mengharap urang memberi saurang. Nah, itu nang kada cocok tak. Amalan panjang umur jua silaturahmi itulah. Minta. Apalagi amalan panjang umur, wa adamu qat'il asyjari ratbah illa inda darurah. Jangan manabang puhun ganal kecuali darurat. Darurat tu miring ke rumah, anu, kana listrik, tu darurat ngarannya. Nang dintu. Jangan kada ditabang itu tak. Nah, ternyata menabang puhun ganal nang hidup itu bisa maulah handap umur. Napa gerang? Kaluku karabahannya. Itu alabionya sama itu. Cucuk ai handap umur, karabahan mati. Dintu. Anu nang nyata dulu. Nggih. Ulun ada bisa babacaan, ulun kada menyambat banuanya, nah, munnya disambat kira-kira pian tahu. Nggih. Itu daerah Karang Intan. Karang Intan luas lah. Nah, di luas. Jadi ada ulun bisa lalu inta. Jadi bekisah urang nang membawa ulun babacaan nih. Inta. Ulun ni bingung jua melihat nang jumbatan bakain kuning. Gitu tak. Gitu. Oh, sakalinya kisah urang di situ, anu, guru ai jar, bukan jumbatan kada. Artinya bahari ada zaman Belanda, artinya urang saleh di sini dimatii, ditimbak dan dikubur di sini. Oh, dintu. Nah, dintu. Bahkan di situ ada puhun ganal, guru ai jar. Dintu. Jadi ditabang puhun ganal ta. Berapa urang yang menabang tu ja mati. Nah, termasuk polisi nang tukang jaga jalan ta. Dintu. Rupanya puhun, batang puhun nang ganal ngintu, nang beratus-ratus tahun itu, rupanya munnya ditabang sama manabang rumah urang. Paham pian lah? Pian percayalah lawan jin? Kita percaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Budun berarti ada ngarannya makhluk jin tuh ada. Jadi di pohon ganal itu ada makhluk halus. Makhluk halus tuh kan samut, tungau, salimbada. Itu tuh. Rupanya sarik ampun nang, nah, itu tuh. Dipikir-pikir bujur jua. Nah, cuma ada bahari nggih guru malajari manabang pohon ganal tuh nah, apalagi jar ulun darurat tadi bacaannya sama ini, handak manabang tuh jangan ditabang dulu, munnya perlu matiakan dulu, di apa ngarannya tuh nang ditabuk kulilingan dulu, napa ngarannya di, napa ngarannya di, jadinya matinya ditabuk, diturih kulilingan gitu nah. Napa ngarannya, ayu pang? Nyaringi sadikit. Napa jar? Dikuyayak. Lain, ada bahasanya tuh selain dikuyayak tuh apa? Pon? Diwaling. Jadinya munnya sudah karing mati hanyar tabang. Kan bacaannya jangan manabang puhun hidup. Berarti pahamannya anu dulu, jangan ditabang waktu hidup, di anu dulu, dimatii dulu. Jadi munnya karingan, daunnya guguran, mati. Nah, dan waktu menabang itu pulang bebacaan. Bacaannya di Quran. Napa? Ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Itu bacaan manabang puhun. Sekalipun puhun ganal itu ada jinnya, ada makhluk halusnya, insya Allah inya kada kawa mengganggu kita. Jadi ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Tabang ai lagi. Nah, gitu. Itu perlu jua kita tetap. Ternyata di dalam kitab ada sasama ini nah. Jadi amalan panjang umur jar, jangan manabang pohon-pohon nang hidup kecuali darurat. Berarti pahamannya munnya ditabang bisa handap umur. Ujar ulun nang nyata karabahan dulu. Nah, gitu tuh. Apa pulang amalan panjang umur? Wa isbagul udu, memperpanjang udu. Muha ni namunnya membasuh, panjangi basuhan muha. Tangan tuh panjangi basuh batis tuh munnya perlu saparu landau. Gurin muhajjalin. Orang yang memanjangi basuhan muha, memanjangi basuhan tangan, memanjangi basuhan batis, amalan panjang umur. Jadi jaza utul tul. Jadi memanjangi basuhan muha tuh amalan panjang umur. Apalagi wassalah bita'zim, amalan panjang umur. Sembahyang dengan membesarkan. Kayapa guru? Oh, sakalinya jar memperpanjang rukuk dengan sujud. Itu teh. Rukuk tuh panjang, sujud tuh panjang. Lawas rukuk, lawas sujud. Ini sembahyang saurangan nih lah, sembahyang sunat lah. Munnya sembahyang berjamaah, maras nang tuha, nang kelitiran nang tuha. Nah, itu teh. Artinya munnya kita sembahyang duha, sembahyang malam, sembahyang tahajud, sembahyang witir, qabliyah, ba'diyah, anu pang panjangi rukuknya. Inta. Munnya perlu membaca kada tiga kali, kada 11 kali. Dintu di kitab Bidayatul Hidayah tuh, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Lawasi, panjangi rukuk, panjangi sujud. Siapa yang memanjangi rukuk, memanjangi sujud, insya Allah umurnya panjang. Umurnya panjang. Anu panjang balas, panjang. Lawan di kitab Fathul Mu'in itu jar, orang yang katuju memanjangi rukuk dengan memanjangi sujud itu yurisul khusyuk, itu menimbulakan khusyuk. Nah, jadi bukan panjang umur aja. Nang ngalih itu kita sembahyang nang kaya ayam mematuk baras. Nah, sembahyang laju. Urang laju tuh kayanya Anu, ada nang dikapung imbah sembahyang. Berarti itu yang maulah kada khusyuk. Nah, dinta. Nah, jadi sembahyang tuh mudahan ditulungi sama itu. Cuma kalau berjamaah kita jadi imam, munnya perlu jangan jua pang ingin tiga kali sadang ai, maras nang salismaan. Sujud lawas banar imam. Maras kawan. 11 kali dia membaca, kadada bangkit-bangkit ja imam. Itihi bangkit ai, aku mamain nang badahulu. Kada tahu ai, bangkit pada badahulu, pada cangang ka muka, imam hilang. Rupanya sidin imam takantut, kada manggawil ka kawan ka belakang. Nah, dintu ta, urang munnya batal tu bahabar. Dintu ta. Ni kada tinggalakan saurangan jalan paimaman. Urang mambari maras. Dintu ta. Nang bangkit badahulu ni jua kada alim. Imbah itihi imam kadada, baucap, "Imam hilang," jar. Kada baakal jua. Nah, dintu ta. Jadi amalan panjang umur tu. Nah, yang terakhir, amalan panjang umur, wa hifdzus sihah, menjaga kesehatan. Mudahan kita kawa menjaga sehat. Amin. Jaga sehat tu dua buting ja. Jaga pikiran, jangan stres. Dua, jaga pamakan. Apa kada duanya ni bahanu kita kada kawa. Itu ta, nang kada duanya ni jaga pamakan lawan jaga pikiran. Nah, jadi terkadang kaya apa yo, bahanu masalah keluarga, masalah di kantor, masalah macam-macam ekonomi, masalah, nah, itu ta. Itu ta. Anu, stres kah jar urang. Nah, itu nang penyakit di awak tu timbul ta. Itu ta, drop jar urang. Nah, itu ta. Atau pemakan kada kawa dijaga. Kita ni tahu ai pada pemantang. Cuma kacar. Nah, itu ta. Bahkan urang kampung ada baucap, "Arah jar, mati jar, mati datang di nyaman jua jar." Suah mendangar mati datang di nyaman. Kan makan tu kan di nyaman ngarannya. Pada ai tahu ai pada nang kada bulih, cuma tetap ai magun jua mati jar, arah jar mati datang di nyaman jua. Gitu. Munnya kawa jangan. Gitu. Nah, jadi itu di antara amalan panjang umur. Tuhan itu kan hayat, Tuhan tu hidup. Kalau kita bisa mati. Nah, dintu kullu nafsin zaikatul maut. Cuma kita berdoa lawan Tuhan, mudahan mati kita ketemu buyut. Amin. Supaya rancak nang duduk samacam ini. Nah, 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 nah. Nah, gitu ta. Kita berdoa sama kita. Mudahan mati husnul khatimah. Amin. Firman Allah Ta'ala, "Wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut." Keterangan dalil seperti dalil hayat. Nah, dalil hayat. Jadi Tuhan itu mengapa Tuhan itu hidup kada sing matian? Jawabannya, Tuhan hidup kada beruh. Adapun kita, hidup kita pakai ruh. Karena si ruh itulah mun kaluar mati. Jadi ruh di awak kita ni munnya kaluar, matinya. Tuhan kada beruh. Berarti munnya Tuhan kada beruh, berarti Tuhan kada sing matian. Dinta. Ulun melihat di dalam kitab tafsir, ternyata mati itu ada dua. Al-maut qismani. Mati itu ada dua. Nggih. Bahasa tasawufnya, mutu qabla an tamutu. Matilah kamu sebelum kamu mati. Ulun ulang. Mutu, mut, mut, muta, mutu, mutu. Matilah kamu qabla an tamutu, sebelum kamu mati. Oh, berarti pahamannya mati itu ada dua. Ada mautun ikhtiyariyun, satu, mautun ikhtiar. Yang kedua ada mautun ittirar, ittirariyun. Inta. Mautun ittirar apa, Guru? Mautun ittirar itu ya nang habis umur. Bandira innalillah wa inna ilaihi rajiun. Nah, nang kullu nafsin zaikatul maut. rokok, itu namanya matinya idtirar. Sabarataan pasti mati. Sabarataan pasti mati. Doktornya kah mati gitu tuh. Sekalipun ahli kesehatan, tukang urut kah, sama ai jua gitu. Tukang tetamba kah, sabarataan mati. Kullu nafsin zaikatul, itu namanya mautun idtirariyun. Nah, kita nih menghendaki sebelum kita mati nih, karena kita menghendaki mudahan mati husnul khatimah. Amin. Napa yo? Mudahan kawa maamalakan faqtulu anfusakum dzalikum khairun lakum. Faqtulu pakai fa. Nggih, bukan pakai waw atau kada bawa. Faqtulu anfusakum, bunuh nafsu kamu. Nah, bunuh nafsu ini benafsu lo. Faqtulu anfusakum dzalikum khairun lakum. Itu adalah kebaikan bagi kamu. Oleh karena itu ada namanya mautun ikhtiar. Mati diusahai. Lain bunuh diri, lain lah. Itu mati diusahai jua. Jadi mautun ikhtiar itu apa? Membunuh nafsu. Pinta. Mudahan ditolongi bangun malam. Amin ya Allah. Kahandak nafsu napa ya? Awak ringkut, awak uyuh. Kahandak nafsu mengaruh sampai subuh. Ayo bangun, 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 bangun. Dilawan, dilawan. Itu ngarannya membunuh nafsu. Gitu. Mengapa kita disuruh bakurban, menyembelih sapi, menyembelih kambing? Itu sebenarnya hakikatnya bukan menyembelih kambing semata, sapi semata. Itu hakikatnya menyembelih nafsu kita. Napa gerang? Pamalar. Sifat pamalar tu nah disambelih. Gitu. Anu, kita nih apa ngarannya, kulir besadakah, kulir bekurban gitu. Ayo, ayo lawan nafsu, lawan. Jadi melawan nafsu tu hukum menyembelih nafsu. Nah, dintu. Jadi sekali lagi, mautun ikhtiar adalah melawan hawa nafsu. Anu, mudahan ditolongi. Cucuk jar abah guru jar, kullu nafsin zaikatul maut di sidian. Setiap benafsu pasti mati. Adapun urang nang sudah mamatii nafsu, inya kada mati lagi, kan nafsunya sudah mati. Nah, gitu. Jadi urang-urang tasawuf tu dintu. Jadi urang tasawuf itu inya katuju malawan nafsu, menyalahi nafsu, ya kah, mamatii nafsu dengan apa? Dengan bermacam-macam ibadah. Mudahan kita ditolongi. Nah, itulah disebut namanya mati ikhtiar sebelum datang mati idtirar. Nggih. Jadi mudahan mati husnul khatimah insyaallah. Amin. Maka sepantasnya bagi mukmin muktakid selalu tawakal kepada Allah beserta doa dan usaha. Nah, jadi penting banget kita hidup akhir zaman ini tawakal lawan Tuhan kuat-kuat, berdoa, berusaha. Nih, tata. Apalagi kita nih zaman bala. Ulun melihat di dalam hadis Bukhari. Imam Bukhari itu ada menyusun bab hadis namanya babut ta'awudz an jahdil bala. Bab berlindungnya Nabi Muhammad, minta jauhkannya Nabi Muhammad an jahdil bala, daripada kasusahan bala. Jadi bala tu dasar manyusahakan. Inta. Mun kada manyusahakan tu kada bala, nikmat ngarannya. Kimpis ban tu bala. Napa garang? Susah. Nah, dintu muguk kandaraan tu bala. Dintu tu. Nah, jadi Nabi berdoa. Nah, jadi oleh karena itu hidup ini jangan kada bertawakal lawan Tuhan, jangan kada berdoa, jangan kada beusaha. Ada ulama tafsir hadis maartii jahdul bala. Di antaranya tafsirnya ulun lihat di syarah hadis, jahdul bala tu apa, guru? Qillatul mal, wa kasratul iyal. Qillatul mal, sedikit beisi duit, cuma anak banyak. Nah, ini munnya kurang sabar, anak disembelih. Ada kalo sebelum Ramadan tadi di TV. Laki security gitu. Anak banyak, hidup susah. Sekalinya anaknya dimatiinya supaya apa jar? Supaya jangan sakit hidup, baik mati. Itu urang kada betawakal gitu tah. Gitu tah. Kada betawakal. Atau nang hanyar ini, ada hanyar nih. Napa gerang? Mati begantung diri di hutan, di kabun. Masya Allah. Itu tanda urang itu kada kuat apa? Tawakal lawan Allah. Gitu. Dangarakan ulun. Man tawakkala 'alallah fahuwa aqwan nas. Man tawakkala 'alallah, siapa yang bertawakal kepada Allah, nangapa haja sepahit-pahit hidup, anu sarahkan ka Tuhan. Ya Allah, ulun ni ya Allah banyak diisi anak. Cuma usaha ya Allah ngalih. Sama itu aja, jangan dimatii anak. Luput, kuat-kuat ke Tuhan. Jadi man tawakkala 'alallah fahuwa aqwan nasi. Urang itu paling kuat manusia. Siapa manusia yang paling kuat? Bukan nang tahan ditampar, kada. Urang yang paling kuat itu urang nang hatinya nah timbai bulat ke Tuhan. Gitu. Hidup ja makan ja. Hidup ja makan ja. Ampun maaf lah, terkadang kita ni lah hidup ni susah. Cuma anak betahar banyak. Gitu. Jadi jar sidin, aku jar sidin duit kada banyak, anak barang banyak. Sugih di anak. Gitu. Lawan jua ampun maaf lah, kalau urang sugih ini terkadang nya banyak beduit. Kenanya isa turunan kemana-mana kayaknya, ke warung makan, apa kolonir kah ngarannya? Nah, apa itu? Kuliner. Nah, punya tebuat nir-nir. Dintu, kenanya bejalanan, kena urang beduit. Kena jam 10, jam anu hanyar bulik. Jadi datang ke rumah parut kekanyangan, mata ngantuk, guring. Ya, urang sugih itu anak dua, tiga. Lain urang susah. Urang susah tu jangan pian nang bejalanan, imbah magrib gin sunyi sudah. Minta. Napa hiburannya? Semacam tu pang. Nang tuha aja nang paham, kakanakan kada paham. Dimapa kada racap anak. Jadi Tuhan tu terkadang maha adil jua. Duit kada banyak, anak banyak. Nah, itu tuh, sama itu anunya. Kada kawa ai. Gitu. Nah, pian munnya kurang tawakal, dangarakan ulun nang banyak anak. Qillatul mal wa kasratul iyal. Duit sedikit, anak betahar. Hei, pian munnya kurang tawakal ka Tuhan, begantung diri. Munnya kurang tawakal lawan Tuhan, anak dimatii. Ini kenyataan fakta di lapangan nih. Ini mudah-mudahan hati ini kuat. Barang siapa tawakal lawan Tuhan. Jadi tawakkul 'alallah yurisus sabra. At-tawakkul 'alallah yurisur ridha. Siapa tawakal lawan Tuhan, inya mudah sabar. Siapa tawakal lawan Tuhan, inya mudah ridha lawan takdir Tuhan. Siapa tawakal lawan Allah, inya mudah taslim, tafwid, menyerahkan urusan perkara lawan Tuhan. Gitu. Anu sama ini aja, nggih. Apalagi pian darah tinggi, pian darah tinggi. Urang darah tinggi ini terkadang kada kawa terlalu apa? Stres, bepikiran tuh. Gitu. Jadi sama ini aja, mun ada masalah anak kah, masalah bini kah, masalah rumah tangga kah, masalah ekonomi kah, nggih, anu, hati ini ayu pang sarahkan, ya Allah nah, ulun kada mampu. Hah, apa lagi? Ulun sarahakan ka pian, man sallama salima. Siapa taslim lawan Allah, inya salamat. Nang nyata utaknya kada stres. Dicek darah kada tinggi sama itu. Nah, gitu. Kita ti banyak nang maulah emosi itu banyak. Gitu. Anu, kai inta atar cucu ka rumah sakit beperiksa, nah, perasa hanyut, dibawa oleh cucu. Anu, jar cucu, ulun kayu ninggalakan satumat, hadangi sepandang ja. Inggih, ada nang ulun cari. Ih, jar kai, aku nah hanyut nah. Lalu diperiksa oleh urang, sakalinya darah tinggi. Imbah darah tinggi diminumi ubat di situ, diperiksa baasa turun. Nah, kai, turun sudah darah pian. Bulik, bulik ai, kai, bayar, bulik, keluar rumah sakit. Sakalinya mahadangi cucu kalalawasan. Parak sajam dah kai badiri di rumah sakit, kada datang cucu. Hanyut pulang sidin, rabah raum, diperiksa tinggi pulang darah. Paham pandir ulun? Ni pikirannya nang maulah nang darah tinggi. Anu, kita nih handak kaya Tuhan, handak maatur alam. Anu, sarahakan ka Tuhan aja nah. Ya Allah, ya Rabbi nah, ulun kada mampu mamikirakan, ulun kada mampu maatur, ulun sarahkan lawan pian. Munnya ulun pikirakan, meletup utak ulun. Hidup tuh kaya itu. Anu, taslim, pasrah lawan Tuhan. Ulun ulang, Allah itu kawi. Ya kawi, ya kawi, ya kawi, ya kawi. Orang yang kuat, orang yang kuat, Allah. Ngaran Tuhan tuh ada Asmaul Husna, ya kawi. Siapa nang tawakal lawan Allah, Allah Ta'ala tuh maha kuat, insya Allah inya pun tajangkit kuat. Siapa yang mampu menjalani hidup, siapa nang mampu berumah tangga, siapa nang mampu sekalipun anak banyak duit sedikit, aqwan nas, orang yang paling kuat manusia, man tawakkal 'alallah, yang bertawakal lawan Tuhan. Mudahan kita ditulungi Tuhan bertawakal, amin. Itu aja seberataan nang tuha-tuha nang hadir. Kita ni pasti ada masalah, kada pun kada ada masalah. Gitu. Nang lucu tuh sama ini, pian lah. Nang lucu tuh sama ini masalah rumah tangga. Padahal rumah tangganya sepele aja. Ini jadi guru, ini jadi guru. Alhamdulillah, ulun marasa hidup ulun kada bermasalah. Kada masalah hidup, alhamdulillah. Gawian balajaran. Imbah tuntung bulik. Gitu ta. Saruan. Ada nang membawa rantang bulik. Kada bermasalah lah. Gitu ta. Cuma urang ka rumah ni membawa masalah. Itu masalah ulun. Itu masalah ulun. Kada dibujurin, kada curhat, kada. Bakisah salajur. Ada nang jam istirahat urang bakatuk. Jam guring. Jam guring. Apa naumul alim ibadatun. Guringnya urang alim tu ibadah. Ulun ni pian hanyar paham. Ada dua guring nang jadi ibadah. Satu, naumus shaim ibadatun. Guringnya urang puasa ibadah. Coba jingok bulan Ramadan. Ini Sawal nih, hanyar imbah Ramadan kita. Mengapa guringnya urang puasa ibadah? Kita tuh kayaknya kurang guring. Satu, awalul lail, awal malam kita pasti bejaga. Napa gerang? Salatut tarawih. Sambahyang tarawih. Bejaga kalo? Satu. Gitu. Yang kedua, akhirul lail, akhir malam, tasahara, makan sahur. Jam berapa makan sahur? Jam 4. Ujar ulun, munnya bisa baruku laki satangah 4, supaya laki itu jangan sambil baruku sambil dijamban. Handak kaya itu imsak. Nah, gitu. Jadi sungsungi sadikit munnya laki bisa baruku. Nah, berarti bangun kita pukul satangah 4, jam 4. Maulah bebinian sungsung lagi. Bebinian tuh sama kaum, kaum sungsung lagi begerakan ta. Sahur, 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 sahur. Sadang, sadang mandanggar burit jar. Misalnya burit panci. Kurang alabiu rupanya kaumnya. Hah? Atau kita malam, tangah malam bangun. Jam 1 bangun, Lailatul Qadar, sembahyang tasbih, minta lah, sembahyang hajat, bangun kita, kita kah urang kada tahu jua. Nah, nyata tarawih dulu lo makan sahur. Berarti kita bulan Ramadan tuh malam kurang apa? Kurang guring. Lalu siang guring. Hanyar paham ulun, guring urang puasa tuh ibadah. Hanyar paham ulun. Mengapa? Karena kita Ramadan itu pasti kurang guring. Awal malam tarawih, tangah malam sembahyang tasbih, akhir malam makan sahur. Ngintu nang maulah bejaga. Maulah kada teguring siang. Satu. Yang kedua, naumul alim ibadah. Guringnya urang alim tu ibadah. Mengapa guring urang alim ibadah? Anu, ulun merasa jua pian. Ceramah ke Sungai Danau, ceramah ke Palangkaraya, gitu ta. Kena bulik itu ada nang tuntung pukul 12. Pukul 12 tuntung. Ada nang liwat pukul 12. Gitu. Ceramah tuh sejam ja. Begambarnya nang tang 2 jam. Ini masalah bu jadi ustad jua, cuma sabar-sabar. Imbah begambar berataan, saikung-saikung pulang. Uma, jadi guru nih sabar pang, sabar gitu. Minta. Anu, guru ja minta rida, kita beduduk pulang lah ja, beduduk pulang. Bungul sehari ngarannya. Cuma sabar. Ini kaluar nih nah, mulai sini nah ka lawang masigit, pian di tengah lorong tuh ada ja nang selfie sahabat. Sampai ka mutur sudah, ka mutur bebuat, ada ja nang minta banyu pulang. Dimapa kada nang bulik pukul 3 subuh, kena siang pulang belajaran. Jadi guru nih utak panat, awak uyuh. Dengarkan ulun. Anu, doakan guru, mudahan guru sehat panjang umur. Ulun hanyar paham mengapa naumul alim ibadah, guring alim itu ibadah. Sidin menjaga sihat, menjaga istirahat. Ya Allah, Guru Juhdi 48 tahun meninggal Guru Juhdi. Guru Bakri 54. Kan? Apalagi kita jadi guru nih, pian saruan tuh kadada nang iwak karing tuh dada. Paham ai kalo? Undang papai gin kadada. Undang galah nang kolesterolnya tinggi. Bujur panding urang ta. Nang belamak-belamak itu ta. Dimapa guru kada nang kolesterol, asam urat, stroke, macam-macam. Guring kurang, istirahat kurang. Ni beceramah ni pian bepikir. Munnya kada bepikir kada beceramah. Kada, ini bujur. Ada dokter di Singapura. Dokter di Singapura beucap lawan kiai. Sidin sudah sepuh. Pian, Pak ai, istirahat maajar. Karena 1 jam mengajar itu sama urang bagawi dari pukul 7 sampai pukul 5 sore, membakar kalori. Karena kerja utak lebih apa yo, lebih berat daripada kerja otot. Kalau urang behuma, awak haja uyuh. Imbah berabah di atas karung taguring. Siapa nang suah behuma? Kada tahu dimiang lagi, awak uyuh. Tuan guru kada kawa guring, utak ni bepikir. Karena selama bepikir pasti kada guring. Gitu. Jadi hanyar paham ulun. Cuma kita jadi guru itu pang masalahnya. Urang kita nih, ma ai hanyar 10 manit pian. Dipadahi dah ulih bini, ampun maaf gurunya guring, gerakakan jar. Urang kampung tuh sama itu, Arab Badawi itu dintu, ija bada tuh japa, kada tahu dibasa kah jar urang. Ini tamu tahu lah jar, menghormati tamu wajib jar. Guru pulang dicaramahinya. Jadi bini guru tuh paksa, kak, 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 bangun, ada tamu kak ai. Nah, gitu. Pasti maanjur masalah. Jadi dangarakan ulun nang hadir di sini, kadada amalan supaya lepas dari masalah kecuali hati kita basarah lawan Tuhan. Hikayat kisah. Di sebelah halaman 34. Manakala sudah dikubur Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar meninggal, wafat, dikubur urang Sayyidina Umar. Dan berpalinglah seluruh jamaah kecuali Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ali betinggal. Ia ingin mendengari perkataan Umar kepada dua urang malaikat Mungkar Nangkir. Manakala datang dua malaikat dengan rupa yang seram, malaikat ngarannya gin Mungkar lah. Mungkar tuh, kalau Mungkar tuh bahasa Arab, ankara yunkiru inkaran fahuwa munkirun wa ja'aka munkarun. Kalau kita menyambat mungkar, tulisannya munkar. Kalau kita Indonesia, angkar. Jadi angkar itu diambil kata-kata mungkar. Karena melihat Mungkar Nangkir itu dasar takutan. Seram kah? Inta. Buka kitab Tanbihul Ghafilin. Di kitab Tanbihul Ghafilin itu Mungkar Nangkir itu jar matanya tuh habang mirah. Nah, kaya urang sarik. Gitu. Mungkar Nangkir tuh rambutnya panjang sampai ke tanah. Kaya hantu tuh mirip. Gitu. Apa jar Mungkar Nangkir tuh panjang jar. Nya kada begunting jar kawan. Bujur jua. Jakanya begunting belis lah handap ai. Nah, dua sudah. Suaranya kaya petir pulang, nyaring ke hangkoi. Gitu. Kaya urang tuh laki bini kawin dijuduhakan oleh kuitan. Si bini ini kada tahu lawan laki, laki itu nyaring bepandir. Ampun maaf lah, urang nang hangkoi nyaring bepandir itu sangkaan bamamai. Itu bujur pandir ulun. Anu, jadi oleh karena itu kita nang mana-mana nyaring bepandir itu tuh baucap ai lawan bini, "Ding, anu dingai lah, mun kaka tanyaring-nyaring pandir itu kada sarik ja lah, dasar anu peluma radionya sama itu kada kawa di apa, digimiti." Urang nang nyaring bepandir tuh biasanya urang nang begawi di pabrik. Itu nyaring tuh. Handak kada nyaring? Jadi guru nih ulun nih. Ulun nih pian biar kada ceramah ha, di rumah tuh. Munnya bulik kampung tuh tiga ampat lima buah kedengaran suara. Inggih, anu nyaring. Nya kemahiran kuriak maajar. Lalu tuntung maajar, rasa maajar ja masih. Paham di Roland? Atau urang nang tinggal di pinggir pantai, kan umbak tuh nyaring pula. Nah, atau di gunung, urang gunung tuh bisa nyaring-nyaring karena angin tuh deres. Lalu kaluar pada pantai, nya mahir nyaring. Gitu. Bini nang kada paham sangkaan laki bamamai. Padahal dasarnya, nah itu tuh dasarnya, dasarnya. Maka berkata Umar kepada keduanya, "Wahai dua malaikat, aku berwasiat kepadamu bahwa jangan lagi mendatangi orang mukmin yang mati setelah ini waktu dengan rupa kamu yang ini. Karena aku merasa takut waktu melihat kamu, padahal aku sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana orang selain aku?" Umar tuh kan malaikat, malaikat jar, saitan aja beliung. Munnya Umar tuh nak jalan gang sini, iblis saitan tuh beliung ke gang lain. Ayo, saking Umar Al Faruqnya tuh. Mati Umar betamu malaikat, Umar gin takutan lawan Mungkar Nangkir. Cuma kahibatan Umar tuh Umar beceramah. Ujar Umar, "Eh, malaikat Mungkar Nangkir ni pasan lah. Mun ada urang mati imbah aku, bagus-bagus pang rupa. Jangan rupa nang seram nih, jangan." Rupanya Mungkar Nangkir tuh waktu itu kaya itu. Nah, ditata. Sambungannya, "Bagaimana orang selain aku?" Berkata kedua malaikat, "Sami'na wa ata'na." Kami kabulkan wasiat engkau, wahai sahabat Rasulullah. Maka memuji Sayyidina Ali kepada Sayyidina Umar dan katanya, "Demi Allah, apa? Senantiasa Umar bermanfaat kepada manusia, baik waktu hidup atau waktu mati. Nah, jadi Umar tu, masya Allah, jangan waktu hidup sampai ke mati-mati bermanfaat lawan kita. Jadi imbah ini jar riwayat, malaikat kada suah lagi mendatangi urang mati beiman rupa nang seram tu, kada. Nah, mudahan mati kita nang kaya ini. Amin ya Allah. Munnya rupa seram tu urang kafir tu, urang maksiat tu. Munnya lembut, rupanya bungas. Nah, itu berkat permintaan Sayyidina Umar. Kaidah, iqbalul ulama wa idbaruhum rahmatun lil ummah. Menghadapnya orang alim atau meninggalkannya orang alim itu jadi rahmat bagi kita. Kalau hadis Nabi Muhammad sama ini, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Hidupku kebaikan untuk kamu, matiku pun kebaikan untuk kamu. Itu pang urang alim, itu pang nabi. Jadi sekali lagi, rahmat wali, rahmat urang alim bukan hidup haja, sampai ka mati-mati membawa rahmat. Ya kalo? Jalan baik, jalan beganal, kujik jual kambang, macam-macam tak. Urang bejualan kiri kanan, hidup berkat urang saleh bekubur. Jadi urang saleh itu, masya Allah, jangan hidup sidin, mati sidin aja mendatangkan berkat. Mudahan kita dapat berkat urang saleh, amin. Wa taqulu bi afwahikum ma laisa lakum, talingkau. Jangan ikut jamaah yang menghinakan sahabat. Siapa nih? Syiah. Wa taqulu bi afwahikum ma laisa lakum bihi ilmun wa tahsabuna hainan wa huwa indallahi azim. Jadi jangan kita menyangka urang hina tu hina. Ternyata urang hina itu di sisi Allah itu mulia. Apalagi urang itu mulia. Mudahan mati husnul khatimah, mati membawa iman, mati membawa ahlus sunnah wal jamaah. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.